Keupeue neupeugah akai? Karena Allah neuciptakan manusia nyoe untuk ibadat keu Allah. Dan Allah neuciptakan neuraka dan syurga untuk manusia. Maka bak manusia na sesuatu nyang jeuet keu penyebab asoe neuraka, dan na bak manusia peukara nyang jeuet keu modal tamong syurga. Teuh modal tamong neuraka nyang na bak manusia? Nafsu. Teuh modal untuk tamong syurga? Akai. Meunyoe akai berfungsi, nafsu ikot akai, insya Allah jeuet keu penghuni syurga. Tapi meunyoe nafsu berfungsi, akai ikot nafsu, nyan insya Allah jeuet keu asoe neuraka. Seandai jih hana nafsu, tanyoe han rhot lam neuraka. Na soe keuneuk tamong lam neuraka nyan? Meupakon rhot lam neuraka, jih nafsu. Ha, nafsu cenderung dengan dosa-dosa. Nafsu beban dengan ibadah dan kebaikan. Ha, nyan penyebab jih. Sehingga Allah watée neupeugét syurga, neujak kalon bak Malik, bak Jibrail. Ci kalon Jibrail kiban syurga. Ha. Bak kalon lé Jibrail, nyoe mandum tamong syurga. Hana meusidroe pih nyang tinggai luwa, nyoe lagée nyoe syurga. Leupah nikmat luar biasa. Dok peugét neuraka, ya kalon bak Jibrail. Ci kalon Jibrail kiban neuraka, meudok droe kiban. Ina soe, soe sang. Jangankan penghuni, nyang numpang tan. Nyoe lagée nyoe neuraka. Hana soe keuneuk keujeuet tamong. Dudoe neuhias teuk neuraka, sikeuliléng neuraka ngon nyang menyenangkan nafsu. Jadi, neukeuliléng neuraka nyan deungon keuseunangan-keuseunangan nafsu. Neupeugét syurga, neukeuliléng ngon sesuatu nyang membosankan nafsu. Nyan watée jak kalon sigoe teuk. Ci kalon Jibrail, watée kalon beugét nyan. Oh, nyoe ramé lam neuraka. Pakon? Untuk tembus ke neraka sangat menyenangkan perjalanannya, yaitu lewat hal-hal yang menyenangkan nafsu. Geujeuet manusia keu hana yö keu neuraka, keu hana galak keu syurga, gadôh yö bak galak keu ata dosa-dosa, gadôh yö keu neuraka. Sabab geutanyoe watée brat galak, nyan gadôh yö teuh. Saban lagée brat yö gadôh galak. Nyan ho nyang brat. Sehingga takalon teuk peue pasai meunyoe buet-buet dosa leubeh nikmat bak nafsu, leubeh teutarék nafsu. Memang nyan perjalanan keu neuraka. Meunyoe jak u syurga, payah peubuet-buet nyang sesuai ngon nafsu. Nyang beu-o-beu-o. Nyang keujeuet meunyoe peureulée trok u syurga, peubuet nyang hana sesuai selera nafsu. Peue nyang hana selera nafsu? Nyang keuh nyang geuyue-yue lé agama mandum hana selera teuh. Ya. Asai geuyue-yue lé agama mandum hana selera teuh. Han selera ngon nafsu bawaan. Nyan jeuet tapeunyum droe keudroe teuh. Meunyoe buet nyang geutham lé agama, leupah selera. Bak nafsu nyang gohlom beurubah, nyang gohlom dididik sampai trok bak nafsu tingkat mutmainnah. Boh cit tanyong geutanyoe. Soe le habéh watée tameuupat ngon tameuratéb? Soe le? Ci hitong, ci audit. Pasti le habéh mupat, keu ureuëng Jumat mupat. Mangat jih, na meuri mangat teuh mupat. Mangat kan? Hadeupan peugah habéh mangat. Puléh seutreh-seutreh. Hai peugah brok gob, peugah keukurangan gob, buka yeb gob nyang meuri fresh, segar. Hana sesuai nafsu. Pakon? Ha, untuk trok nuraka, nyang keunyan peubuet nyang sesuai nafsu, insya Allah trok.